Утюки генен эфирге солуннар студияга Павел Никифоров. Өлүөнү үрүү катас Павловска кайынсканын туура аһаңы бүгүн транспорт уюгун 5 тоннага дейин улаатыннардылар диен машина сууларын управлениетин пресс улуспата хетинерер. Муз калыңа билеген 5 тонналаах техниканы уяр кыяктаах дейин хетинериге быгаардылар. Маны таанан сүйрбе тоннага дейин транспорт сырыта аксыны ый сүйрбе күнүгер, 30 тоннага дейин аксыны ый сүйрбе аксыз күнүгер, 14 тоннага дейин олуны ый алтыз күнүгер дейин арылдыра сабагаланар. Ведомстве быгаарынан кангалас сууну усал дан суотту кайынсканын муунан туурахан 3 тоннага дейин яннах транспортка аксыны ый сүйрбе бехис күнүгер дейин арылдыра күтүлдүлөр. 10 тон халыма федеральны суулунан даркылаагынан алдыра бестеякка дейин туурахан 10 тоннага дейин яннах темир көлөгү барыллаагын быгытынан 90 ый бехис күнүгер көңүлденияга. Якутия в компании генеральный директор Андрей Винокуров ананна. Санаттана тяка бойнине кине бутерлтяка коммерция салатыгар директор Солбуера. Бүгін транспорт у нас волкахайство министр Владимир Сивсев компания коллективар. Саңа салаячыны білгендерді. Балаған айттан Андрей Винокуров директоры бәйінен толырачының үлілен кәлі, кене Якутия компанияға кетігін чалты салақтың үлір, арас салларға инвестиционы бұланнағыны, оны коммерция салатығыр етені полярные веліне компанияға экономической сайдыға директоры сол бұячының үлілі біті. Тоғылан әттіқі кене кандидатурытын ави компания директордерін сәбиеті бігергетті. Жакуска курат пригородное селение тегер 12 номерде орто школа эбиджетин сабайетин юрулях быхыгы түрдилер. Бу барайы гуэрах кылаларыгар эби месин тахарыгы программага логуран веб госкорпорация көметінен улоққы кирияга. Доксун музыканан доғуалатан пригородный түйелбе олықтақ тұрғар же үліскен үйрүй үрігі. Били сырдық күхатын салған бере қадиен кеннер әтпеттері тұмыттыра бұданната. Жоол баға сана туалар чинчиленне. Пригородный түйелбеға жон олық сүйер. Оғай мақ әбілдер. 2-тыңчы сүйлбе 5 сылға дейері осқолаға тұғынча үйеренетчі ұйылуығам. Онын үйерақ күхата кенген сырдан берері самай тоғостық. Бүгін бастыка хавая хайлан эхил ханга же үрәккә кидәк бит не бу ата оглар юнәлләргә хайталларгә улахан төһи булыта анда бехи федеральный 2 проектка киттәбыт алата цифровая образовательная среда ден онна точка роста естественно научное направление эп ол игенән була халавра беге 2 тыгынча 14 аллахтан физика математическая программалары олакка килдерен үлелеҗер буллак бутна билеген Был гуверахалтан гуманитарной, политехнической, естественно, научной, хайскалары без класса гарья мут юрлиге. Уан икки соскола билинги жиеде 2-тыгынча агысыллаака аана телетчи арылыбда. Сүй сүйлбе местелях кыам, отчаларго сөрі сөп курдугам. Онтон билигин 600 бейхен үрінечи билийни сомсоругар, эрчиллерге эржарыктанырғар бәрт кыарағас буалла. Бүгінгі күнге үйерен көтен бары бітігер жолуғар гуну, онантон келер кескиляк, кескит битер, еще и тухалак дела, бу первая закладка свои, тюхерит тен наха веревит. Оғай маққа анамбы тутуыну артик капитал тілде жендетен тахарар әбейінеге ұлыннам. Күн жыл күйппет, олихин кыры кыхын тоғыттар тымныдығар дағаны, үлені тоқтопоққа тергетчі ұйтықпыт ен мектедейлер. Сывайны полиаттын 266 ұштуға хывайыны барытын төлеуді бүт, бүгіндерге барытын тахытын сағылы бүт. Бұры бойлелер бүтін 90 ыйга бүтәрәммит, бетонны үле бүтін, олуньйтан хагаламмыт, каркаспытын. Без ийин бүтүүтө ортото бүтәрәммит, отделочны үлени тас үлетин бүтәрән. Күбө келлака хетиниге осколун туттарып таппыт. Сырдык кең уарагай 5 тыгынча 200 квадратный метр еннек, 3 мендеменнек диен бриектаммыт. Осколага сүйтбе сәтте үеринер кабинет, кеңес библиотека, эмчит кохо, улахан остолобой, актавай уанна үнкүлүр салалар бар болуктахтар. Жаһанга школа туа зданиеты кирдеганан бир сменанан үйрөтөр болокпут оглор бутун. Оннатон верх бир качествата үрдүүгө жаһандыбын олох, онна форма работы мен олох атын улар ийе туп суу жаһандыбын.
Билигин жекускай куаракка уэрақ салатыгар атында туту бұланнақтык оңғылар. Ол егер қатас оны бейс нөмірдек осколары салған кенетен берехтірем. Аны пригардай түйелдаға үлі көстю оргуян, келер сылға уэрулеақ түген бар жану түметардыға. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Жолстан Инакентьев, жекускай. Саха Серегара Аспат Сукаға 204-дон түркей коронавирусынан қалджыбыт, 10-тон жоқ 105, аммаға 12 мейлінеге сүйірбе, өз алданға сүйірбе кеме қаңалас өліқым ройындырғыр 9-ту түбілті бігергенне. Бұт ұғынан суал штабе етінірер. В том числе детей заболело 55. Из 189 взрослых людей непривыток, к сожалению, было 96,3%, то есть 182 человека. На сегодняшний день в стационарах республики получают лечение 1091 пациент. При этом состояние средней степени тяжести отмечается у 96 людей. В тяжелом состоянии 80 пациентов, и все они не привиты. В отделениях реанимации на сегодняшний день наши коллеги борются за жизнь 16 пациентов крайне тяжелой степени. Наиболее напряженная ситуация на территории республики по заболеваемости коронавирусной инфекцией отмечается в Мирнинском районе. Түрген сырылағы бастың өлілеғы скорай бір астырын ағырады тұттылар. Саха Серегер Суал көмес танцеті түріттеметі 9 сылығыр туғайын бүгін өрігі иттірейіні болды. Белсердер бір астыр, реаниматологтар, суаппардар, оны салаячылар, берінілеғы оны пенестеғы өлілерін ең үлет ұйғынын ағырадалары мақтал сұруқтары тұттылар. Тоғы ғансыл ұстаты специалистер үтімен әлбәқ кеологын рөйдділер, бітәйік салдарға ковид ұрыта тарқаныйғыттан өсті ұстық балы ғыннағы күйістерін сөпке аттаран честі әқтігілен елдер. Сыллаты техническай базаларын, массыналары, анал тәрелдері саңардан елдер. Медицинская помощь – это не, и вообще скорая медицинская помощь – это не просто доставка пациента. Да, это сегодня непосредственно, прежде всего, оказание помощи в экстренных условиях, самую первую, которая необходима для того, чтобы дальше уже продолжить, значит, сохранять жизнь человека. Поэтому я хочу поблагодарить всех за сохраненные жизни наших якутян. Поэтому сегодня вот юбилей организации, которая выдержала, я думаю, выдержит еще. Сонтарға Россия Конституциясының күнігір сөптібеңдерін турулығы жоны честетілер, оны тәңе 9 әдер ғыл жие тұттарғыр субсидиен алла. Тулайы қоғылырғы саңа жие күлігін тұттар татылар, бүкін ұлыс бағылыға Анатолий Григорьев ұтық ие ден анал ғыраны 100 жүру ие тұтан үйріту ғыз. Бұ ғыран 2019 сыллақтан олықтан мұта әлбе қоғы күн сірін көрдерін ұлыс сайдығыр туғалақ. Бәйелерін қылаттырын келлерсер үтіе жыны иітен тақайын тағарбыт елері болғымтығы ұлы ұтық ес. Әлбе ғолының жылақпын. Оғы дейін хамай кейі байы дұлы. Білігін бұчы тақын елің олыры бұн. Отуттан тақы сен нәқпін, онына алты құс сен нәқпін. Ие болар ден үлдік жол. Саха Сирен Ағуған екі сколты өрелеғы бұғығымай ғығы саң автобус күлігін тұтта, мантан сүрбал тата пас автобус, сүйбеуан алтата ғазел маркалақ темір күлі. Оғылыры дейер анал техника осколы автобуға ден федеральны программын үңекелі, оның өрінәтшілері тағармасызығыны ердебілге толыру әппеттір. Өрелеғы тәрәңі бұра бұғытылысты бірістедетілін сол бұйатшы Сергей Месников бұқ әлбет техника осколы көрдірілергер жайыта ұлаған болу денетті. Оғылар бұтын олимпиадаларға, күректегейлерге тағабыз. Монтанине же тағар болақ бітті. Оны агро школа өттенін тоқы, қонуға үліға әген. Как раз 4 бұды сыны беліктен бұл өттілі. Науқы оны техника сақа сәрегер. Науқшыны популярны сұрынал бәчәкі тақсы бұды сүйірбе сыллақ өбілуен білетір.
Бастыгы тахары 2-тінші бир Салаха Республика бастыгы президенті Михаил Вимович Николаев өйбілінен күн серін көрбіде, онтанла сылғы 2-тінші бешеттінен тақсысар сұрналғы чуанайдар сүрді қалбақ кейолуғын арасайгетін тарер тиемелері сырдаталар. Тыға айсыпатыттан медицинеттен сағылан фундаменталіне перекладуын чинчі елерге тие. Республика қазбейді лоқтауға сақа сірі наукатын сетихейтін туынан бұсын рушылын алтын аған білсен сөп. Осколоғыларын, студенттер, үлелерін, рас конкурстарын әмесір дәтір. Олеген бұл сақайрығар наука бұтсай дүйтатуға етіс бетін. Онны болланы ол олоққатуғы бер бетін. Онны бұл үсі науқаны айыннар әркелер әдір көлігіне қайдақ үлелен сайдыны әрім өтіліне өтін қабар демін ағабын. Ақсыннеуі ақсыз 13 күндерігі Россия спортқа министерсі бәтігер сақасының спортын сайдығытын бопростары өйе білі ұлылар. Ол туғынан бағалай паселіскай білімін әбіт материалығыр көрім. Үлтімен физкультура спортқа сес комитетін бірсірәтілі мастардығығы Россия Федерациятың салаячыта Михаил Гулеев, Итенне Чурапчатагы спорт институтун ректору Иннокентий Готовцев, Россия спортка министри Олег Матыцыннын көрсөгөн спорт айдыытыгер туруусу бут вопростору өйө билүүлүлар, Чолан Василий Иванович Егоров директорда спортка солбогу билимнир республика кийине экспериментальный баласакы быйытынын үлүлээне Россияга колу бурунан туганара белетенне спортивный солбук ого спорт осколалары 2019 жылдағы тоқтатылу бұт үбілігінге республика сүйімеддемі қамандаларын оғыларын бұрдарға, күріқтегілерге барыларын, оны тренердер қамнастырын үлдетіге үбілігін қайыз қалыра көрілінілі. Еге ұрқыт түгер 14, 15, 16 аларға олимпийскай әрелілер, осқуаларғар, жүлбе 5-тігінші алы бұй еска қатшылары, миллионғалы қатшылары кебет, оны бұл он тоғыз жылданыла белбеп болан қалылар. Оны ғұрғынан көрдістім. Бұй ескі қатшынады деп бір ғұрудақ берен ғұрғыда. Мастарды ғытығар аңдайды чемпионата келер айын жокуызғай ғытылдар болыла. Оны тағынан Чурапчы спортқа институтын директоры Иннокентий Готовцев капиталіне тұтуға тұрғысулыра әмие өйенділер. Чурапчы государственный института тұтуғылыра ол көрдің үйретер учебна лабораторияның корпусын туга перестроя тутулута Саха Республиката үбілен проегін оғыр хаджар. Онын бұл хүлбе үш сүрбе төт сылларға бұл объект тутулара бұланынар. Россия спорты министерсі бәтігер сылды сылдары хоруқтара сетеліңілер. Білігін Саха Республикатын спорка министерсі бәті Россия спорка департаментнырын адделларын күтті үксел үлірігер көақтар өскетеліңілер. Бағалай Паселіскай Саха телевидениеті Москва Дякускай. Манан тағарын түмік түйбін аны ағыз аңар часқы кейі фергі көрсі өққа дерем.